Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lagreman lapes ant Sesel ek Moris ki ti pou ekspire semenn prosenn in ganny prolonze pour ankor 60 zour. Ranforsi korperasyon diplomatik ant Sesel e Moris in size diskisyon ant Prezidan e Minis Morisyen responsab pour lapes, sa ti bomaten State House. Lotorite distrik Rivyer Anglez, responsab lapolis rezyon santral e lotorite prizon i organiz netwayaz dan en landrwa kot bann trafiker e dimoun ki servi drog i frekante dan sa distrik. Bann lakonpannyen telekominikasyon pou kapab ganny penalize alavenir si zot pa swiv standar dapre en regilasyon ki DICT pe travay lo la. Nou pas aprezan lo bann detay. Lakor lapes ant Moris e Sesel in prolonz pour ankor 60 zour. Sa lakor ti pe al ekspire le 19 Fevriye sa lannen, alors reprezantan sorti Sesel e Moris in zwenn ant le 4 e 8 Fevriye pour diskit lo prolongasyon sa lakor aktyel e konmans diskisyon lo en nouvo lakor en an. Delegasyon Sesel kot sa rankont ki'n fer isi, in dirize par Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e lo kote Moris, ti Minis pour Lekonomi Ble, Resours Maren, Lapes e Transpor lo Lanmer, Sudhir Maudhoo. Minis Ferrari i dir ki ti neseser prolonz sa lagreman aktyel pour fer ki napa okenn lenteripsyon dan bann aktivite lapes ant le de pei. Zot in deside pour prolonz li pour 60 zour akoz zot ankor anvi diskit lo enn de bann pwen ki demann plis refleksyon lo la. Minis Ferrari i fer resorti ki antretan zot in pran serten desizyon ki zot santi enportan. Enn parmi, pri license ki bann bato ki lapes dan delo kanmarad i ogmante. Nou'n agree pour ogmant bann license fees ki le de pei respektif i swazir, i aplike pour bann bato Seselwa, ki annan paviyon Seselwa, ki lapes dan delo Moris, i pou ogmante sorti 24 000 ero, non, dolar, pour vin 31 200 ero par lannen. E enversman, pour bann bato Morisyen ki lapes dan delo Sesel, i pou sorti 110 000 dolar pour li vin 143 000 ero. Donk, an gro, i annan ogmantasyon 30 poursan lo bann drwa, bann lisans ki ti egziste avan. Minis Ferrari i dir ki dan sa diferans dan pri license ki le de pei i peye akoz lamazorite ton i ganny lapes dan delo Sesel. En lot pwen ki zot in tonm dakor e Moris in ensiste lo la, se sirveyans kont lapes ilegal e posibilite pour servi bann metod sirveyans elektronik lo bann bato ki annan zot paviyon e osi paviyon lezot pei. Minis Morisyen Sudhir Maudhoo in dir ki pandan sa rankont zot in osi aprann avek kanmarad kot zot in reisi pour zot esey aplik li dan zot pei respektif. Ki mon'n konstate, se ki zot annan en semi-endistriyel tre byen organize, en artizanal tre byen organize. Nou tre lwen par deryer Moris ant de sekter la. Alor nou'n sorti, nou'n ganny en bon sesyon travay avek Msye Roy, le SFA, ki'n fer nou vizit bann sit vreman tre enteresan, kot zot, sirtou nou gete dan tou aspe. Zordi kan nou koz saniter, fitosaniter, bann, zot in get tou, ziska zot donn glason, e artizanal, e semi-endistriyel, e zot annan bann por formidab ki nou'n vizite, de por ki nou'n vizite, e osi le dernyen fish market, La Retraite, se sa. Ki osi, sa osi, kan ou get en fish market modern, o nivo sirtou salibrite, se ekstraordiner ki zot in fer. E sa se bann leson aprann ki Moris, mon pe pran, mon pe al avek mwan. Mon osi fer reket dan mon bann plan pour nou ganny lide ki mannyer nou pou enplimant sa dan Moris. Pandan en konferans lapres konzwent ki zot in fer apremidi, le de minis in siny prolongasyon sa lakor aktyel e sa 60 zour pou konmans apre ki i ekspire le 19 Fevriye. Lotorite distrik Rivyer Anglez, responsab lapolis rezyon santral e lotorite prizon in zwenn pour organiz netwayaz dan en landrwa kot bann trafiker drog e dimoun ki pran drog i servi pour fer zot aktivite dan sa distrik. Netwayaz ti bor kot flat e condominium Union Vale, en landrwa kot i osi annan bokou lezot lakour. Sa netwayaz ti fer dan sa landrwa obor flat e condominium Union Vale, dan distrik Rivyer Anglez, ki osi antoure avek plizyer lezot lakour. La bann kondannen, manm brigad sa distrik e zofisye lafors lapolis e militer, enkli travayer biro ladministrater distrik e lofis MNA, ti pe koup serten pye dibwa, koupaye e eklersi sa landrwa kot bann dimoun ki fer trafik drog e bann ki servi i vin groupe. MNA, ladministrater sa distrik, komisyoner prizon, responsab lapolis rezyon santral, lezot reprezantan lotorite prizon e volonter sorti dan sa distrik menm ti pe donn en koudmen. Sa mobilizasyon in vin apre ki annan plizyer konplent ki biro MNA, ladministrasyon sa distrik e responsab lapolis rezyon santral i dir ki zot in gannyen konsernan serten aktivite ilegal ki pe arive dan sa landrwa e plizyer lezot soudistrik Rivyer Anglez. Lamazorite sa bann aktivite antisosyal pe arive dan bann landrwa ki bwaze. Serten dimoun ki reste dan zalantour sa bann landrwa ki pa'n le koz devan kamera pour rezon sekirite, i dir zot nepli kapab siport sa kalite aktivite antisosyal ki pe arive dan zot lanvironnman. Lotorite sa distrik i dir ki zot kontan ki sa landrwa in finalman ganny netwaye. Lalit kont drog la, i en keksoz ki nou tou nou bezwen travay ansanm. E mwan ki mon pli apresye, se ki i pa en travay ki zis nou distrik. Nou'n inisye sa, nou'n ganny lasistans tou dimoun. Lapolis, prizon, parler nou, kekfwa nou ziz bann prizonnyen, i annan prizonnyen ki anvi refer zot lekor. Selman sa travay ki nou'n fer la, i en travay ki mon pa kapab eksplike. Akoz sa ti pe afekte nou kominote, nou bann dimoun dan St-Mary partou kote, e mwan mon apresye pour dir ozordi nou'n kapab fer li. I pa ankor fini, i pou kontinyen bouze lot landrwa. Selman i en konmansman pour nou montre pour dir nou dan lotorite distrik la, nou anvi nou distrik, nou pou ede sa ki'n tonbe. Me selman, sa ki krwar pour dir i anvi fer distrik vin en kan drog, nou pa pou tolere. E mon pou dir fortman, zanmen mon pou toler sa. Akoz mon pa siport drog. Sitiasyon drog dan pei an zeneral, dan mon distrik, mon pou dir ou fransman, i deplorab. E nou zenes, nou nepli annan zenes ki krwar pour dir i annan en lavenir. Nou krwar drog i form parti nou lavi. Be drog pa form parti nou lavi. Nenport ki sibstans pa form parti nou lavi. Nou bezwen viv parey imen. Bondye met nou lo later pour nou viv. Sa ki pa bon, nou met li akote. Nou'n fer tou sa ki nou kapab, nou'n ganny call out avek piblik li menm li pour dir sa landrwa i en landrwa ki danzere, e bann zenn pe frekant la, e nou, nou'n seye pour nou kapab zwenn ansanm avek bann lezot lazans, lo nou kote nou district team, nou'n zwenn, nou'n kominike pour nou kapab elimin drog dan nou distrik. E sa i sa premye landrwa dan Larivyer Anglez ki nou'n konmanse, e nou krwar nou pou al dan bann lezot pti spot ki annan pour nou kapab fer li. E nou pou dir mersi tou bann dimoun ki vin donn en koudmen ozordi, spesyalman bann dimoun sorti prizon, ki nou'n war in fer travay fantastik e gard ki'n donn nou sipor par deryer. Responsab lapolis rezyon santral, Ronnie Mousbe, i dir sa aktivite i form parti stratezi lapolis pour dekouraz bann dimoun ki fer tranzaksyon drog e aktivite ilegal. Sa landrwa i en landrwa rezidansyel. So, bann dimoun i vini akimil la e tou bann dimoun i ganny afekte. So, sa travay i en travay ki'n fek konmanse, nou'n fer sa bout. I annan ankor lezot bann black spots dan rezyon ki nou'n idantifye. Sa enn la pa pou fini. Kan nou fini avek sa enn, nou pe fer le neseser, nou fer bann demars pour nou atak tou bann black spots ki nou annan. So, ekspekte tou bann landrwa, nou pou tap zot en pe for e nou pou netway zot, nou pou met li ater. So, nou ekspekte, parey MNA in dir, nou ekspekte ki sa lalit, i pa en lalit pour nou tousel, lapolis pa pou kapab fer sa li tousel. So, avek lasistans tou dimoun, mon krwar nou kapab fer bon travay. E letan zot in vin fer sa la ozordi, eski zot in ganny rezistans, okenn komanter, ouswa zot in vin zwenn okenn dimoun la letan zot vini? Non, premyerman, letan bann dimoun in antre, ti annan serten dimoun la, me selman lafason ki bann dimoun ki'n vini premye in antre, e bann dimoun in taye, in disperse. Nou, nou annan en travay pour nou fer. E zot, zot bezwen konpran pour dir tou dimoun i annan en lakour, tou dimoun i annan se li. So, pa kapab vin afekte bann lezot dimoun dan zot kominote. Koordinater reabilitasyon kot prizon, Serzan Donald Zialor, ki ti pe akonpanny bann kondannen, i dir lotorite prizon i an faver bann tel aktivite e zot pou donn zot sipor kot zot kapab pour ede konbat sa fleo ki pe afekte lasosyete. Nou ti fer site visit, sa ki nou ti war la ti deplorab. Alor, deswit mon ti mobiliz en lekip ek tou mon zouti ki mon annan, lafors enorm, pour nou kapab vin ede dan lalit kont drog. E an menm tan, apre mon meeting avek mon lekip, mon pe dir lekip, mon tim kondannen, mon ti dir zot, nou pe ale, nou pe al kraze. Sa la mo mon ti ganny servi, nou pe al kraz sa landrwa pour fer li aplat. E vwala ozordi lobzektif ki nou'n, rezilta ki ou pe vwar la. Taler mon ti annan en komanter ek bann kondannen, bann inmates. I dir, si ozordi mon prizon, se gras a bann landrwa koumsa. Sa ki'n kondann, petet housebreaking, an rezilta drog, ouswa in kondann, son lofans i relye ek drog. Ozordi, ou war pour dir sa en problenm dan pei. Alor, i fyer pour li form parti sa tim ki'n vin donn lanmen detri bann landrwa koumsa. Ki mesaz ou anvoye la pour bann dimoun ki pa ankor ganny kondannen, ki pe fer bann tel keksoz, aksyon koumsa, e ou ki pe travay dan prizon, ki mesaz ou annan pour anvoye? Mon pou dir zot, mazin de fwa. Akoz, pa mazin zot larzan, mazin ki mannyer ou pe afekte bann pti inosan, ki mannyer ou pe afekte paran, ki mannyer ou pe kas fanmir. Akoz drog i vreman, vreman, vreman en gro problenm dan nou pei. E sa i reflekte lakantite kondannen ki nou vwar anler Montagne Posée. David Mouspe, ki en kondannen, i annan sa mesaz pour bann dimoun ki dan sa bann aktivite ilegal e antisosyal. Mwan dan prizon, lo kote problenm lalkol, ok, lo kote bann zafer drog, sigaret, mon pa servi. Selman de kan mon konmans mon antre dan prizon, mon kontinyen lo progranm, konmsi mon rod travay pour mon kit mon lekor bizi. Parey nou pe fer bann travay dan kominote partou, ok. Apre bann zafer drog, konman parey kot nou vin travay ozordi la, mon byen kontan nou pa soutire bann zafer. Ok, akoz nou pa kontan nou zanfan demen, zot pe grandi zot osi, zot tonm dan sa bann zafer drog. Ok, mwan mon dir zot, sa bann dimoun ki pe fer sa, fer mannyer arete, akoz zot pe detri nou, konmsi nou bann zanfan osi tou. E apre osi, bann ki ganny atrape, parey letan NDEA, whatever, fer sa, zot konn byen pour dir ki swa zot pa konn Montagne Posée, be selman pa rod li pour zot vini. Akoz i pa en landrwa fasil laba anler. Rod louvraz, travay, travay i annan dan sa pei, annou travay. En zonm Ougandé in ganny rimann pour 14 zour pandan ki lanket i kontinyen dan en ka posesyon drog. Zofisye ANB, Biro Anti-Narkotik dan Lafors Lapolis, ti aret sa zonm ki annan 42 an ansanm avek en madanm, osi Ougandé, Vandredi pase, le 4 Fevriye, apre ki ANB dir ti'n ganny rezon pour krwar ki sa de dimoun ti posibleman angaze dan tranzaksyon drog ilegal. Toulede sispe ti an posesyon apepre 2.52 kilogranm, sa ki pe ganny soupsonnen i drog eroin ki zot ti'n anvale dan laform bann boulet. E zot larestasyon in fer avek sipor zofisye lapolis regilye, lapolis lamarin, zofisye imigrasyon e ladwann. Sa zonm ek sa madanm ti ariv Sesel sorti Uganda atraver Addis Abeba lo en vol Ethiopian Airlines Merkredi le 2 Fevriye. Sa zonm in pas devan lakour mazistra yer kot in ganny rimann pour 14 zour, tandi ki sa madanm li sipoze pas ankour byento. Sa kominike ANB dir ki i osi annan en zonm Seselwa ki enplike dan sa ka. Sa zonm ki annan 35 an e sorti La Louise ti pas ankour Zedi pase le 2 Fevriye e li osi i lo rimann. E nou pou aprezan retourn lo en size ki relye avek vizit Minis Morisyen pour Lapes isi Sesel. Minis Morisyen pour Lapes in al rann en vizit kourtwazi kot Prezidan State House e Sesel e Moris in reafirm plis korperasyon dan plizyer domenn swivan sa vizit kourtwazi. E parmi bann size ki zot in koz lo la, i byensir korperasyon dan domenn lekonomi ble e osi lapes, e sa vizit ti fer bomaten. Pandan zot rankont, le de dirizan in diskit lo lekonomi ble, lapes parey mon'n dir, me size prensipal ant le de pei ti lo fleo drog ki pe detri lazenes. Minis Sudhir Maudhoo ti ganny akonpannyen lo son vizit kot Prezidan State House par Minis dezinyen ki osi Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, e manm son delegasyon Morisyen. Nou'n koz en pe nou relasyon diplomatik, nou relasyon istorik ki nou annan avek Sesel. E pour nou, Sesel, Moris, Moris, Sesel, nou enn sel. E konman dir, konman mon kapab dir li, nou annan en lentere komen. E ansanm nou pe trouv tou bann lezot aveni kot nou annan bann korperasyon, konman nou pou fer. E ankor nou'n koz enn zafer ki tre enportan ki nou bezwen revwar e nou bezwen gete ki mannyer nou korpere lo la, se ladrog. Ki mannyer nou bann zenn ozordi, e a Moris e a Sesel osi, mon'n aprann, nou tre preokipe avek sa, e nou pe gete ki mannyer nou met latet ansanm konman parski nou bann zenn sirtou, ki mannyer nou pou travay serten model lasosyete ki vreman pa fasil, pa fasil konbat li, me la osi nou'n abord sa osi avek, byensir, among others, bokou keksoz ki nou pe koze. E mwan, byensir, swit a mon vizit, toutaler nou pou koze ansanm avek dan konferans de pres, me byensir le Prezidan i pe ale demen, me in trouv letan pou donn nou, pou nou kapab koz en pe de bann lezot aspe de nou bann relasyon, apar kot nou kapab fer bann MOU avek Seychelles, e nou partaz en pe nou konesans kot nou konnen e nou ganny konesans Seychelles. Departman Teknolozi, Kominikasyon, Lenformasyon, DICT, pe travay lo en regilasyon pou etabli bann standar pou diferan servis telekominikasyon. Sa i form par zefor pou amelyor sa bann servis, sirtou apre ki bann konplent ki konsomater in fer sorti dan en letid ki Komisyon Komers Zis in fer lannen pase. Zisteman, lakonpannyen Cable and Wireless avek Intelvision, zot osi, zot in donn zot reaksyon lo sa letid. Cable and Wireless i enn parmi sa trwa lakonpannyen telekominikasyon prensipal dan pei ki fourni servis internet ek cable TV. Se son bann kliyan ki ti form pli gran group parmi sa 449 konsomater ki ti partisip dan morso sa letid ki ti pe get servis internet. I ti osi annan pli gran group kliyan parmi 151 partisipan ki ti reponn kestyonner lo servis cable TV. Apre plizyer demann pour en interview, sa lakonpannyen in donn son reaksyon lo sa rapor atraver en kominike. Ladan i dir i reste angaze pour fourni son bann kliyan en meyer servis. Resaman, sa lakonpannyen in revwar son bann package postpaid pour mobile data, kot in double bann allowance lo serten package ki'n reste menm pri. In dir ki i pe osi ofer nouvo package e boosters pour son servis internet broadband ki i dir i pli konvenyan pour bidze son bann kliyan. Lo kote son servis cable TV, Cable and Wireless in dir ki an se moman i dan prosedir negosyasyon konsernan son bann konteni. I azoute ki pour retenir konteni i reste en defi pour plizyer rezon, parmi lefet ki Sesel i en pti marse e kestyon eksklisivite ki lezot fourniser i annan lo serten konteni. Lo kestyon amelyor son servis, in dir ki i annan lentansyon pour azout plis lema pour kouver bann landrwa kot i mank network, ki sa osi pe vin deplizanpli difisil pour ganny landrwa. Sa lakonpannyen pe osi travay lo linisyativ pour konekte bann lakour avek kab fib optik, ki'n deza konmans amelyor kalite pour toulede servis cable TV ek internet broadband. I dir ki an se moman La Digue antye i konekte avek sa kab, lo Praslin 75% konsomater i deza konekte e travay ankor pe kontinyen pour konekte larestan bann konsomater, e sa i enkli konsomater lo Mahé. Lakonpannyen Intelvision osi in donn son reaksyon atraver en kominike. Dan sa kominike, i dir ki in toultan pran konsern son bann kliyan o serye, kot in etabli plizyer fason ki kliyan i kapab met zot konsern devan. Kliyan i annan sa opsyon pour anvoy konplent atraver email, mesaz lo zot website e menm par telefonn. I osi annan konplent ki ganny poste lo medya sosyal. Intelvision i dir ki in revwar son prosedir kominikasyon entern pour fer sir ki i adres sa bann konsern dan en letan apropriye. La, in dir ki konman parti son loperasyon, i annan en lekip spesifik ki adres bann problenm depandan lo nivo kliyan, me an zeneral, problenm i normalman ganny rektifye pandan 48 erdtan. Intelvision i dir ki son bi i pour fourni meyer servis son bann kliyan, me lokasyon zeografik Sesel i osi azout en defi pour bann lakonpannyen telekominikasyon, premyerman pour transmisyon atraver satelit e limitasyon kab soumaren. I dir konman parti son plan stratezik, Intelvision i annan plan pour bouz serten lasenn televizyon sorti lo satelit pour met li lo kab fib optik, me sa osi i en defi akoz pa tou lakour ki kapab fer provizyon pour sa sanzman. I dir ki bezwen rod solisyon alternativ parey ranplas serten lasenn avek lezot opsyon bann lasenn ki parey dan sa menm kategori. Bi i pour minimiz lenteripsyon servis, sirtou pandan kondisyon letan advers, ki okenn lakonpannyen ki son loperasyon i depan lo transmisyon atraver satelit pa kapab kontrole. DICT lo son kote, konman regilater, in met lanfaz lo nesesite pour annan lenfrastriktir de kalite pour donn en servis ki satisfer konsomater. Direkter Zeneral Kominikasyon kot DICT, Jeffrey Doclé, in dir ki i annan serten rekomandasyon ki FTC in fer dan son rapor, ki zot in deza konmans travay lo la. Sa i enkli lalwa kominikasyon ki ekspekte pas devan Lasanble Nasyonal. Dan sa Communication Bill, i annan en seksyon ou en parti ki adres proteksyon konsomater an zeneral dan sekter ICT. E en konponan enportan ki i osi adrese ladan, ki relye avek sa study ki in ganny fer, se sa ki nou apel en General Consumer Code. I en kod ki regilater, nou, departman, pou bezwen pou fer sorti, ki pou adres bann issues parey konman en operater pou adres konplent, OK? E osi konsernan konpansasyon, ki mannyer konsomater pou ganny compensate dan ka kot servis pa alaoter oubyen i pa meet sa General Consumer Code. Osi lenformasyon ki petet konsomater i devret annan pour kapab fer bann bon desizyon ler zot pe pran servis. An plis ki sa, DICT pe osi travay lo en regilasyon pour etabli bann standar pour diferan servis telekominikasyon, en regilasyon ki ekspekte vin an fors avan lafen sa lannen. Ler sa regilasyon i vin an fors, se ki i pou permet ki i annan bann target ki bann operater pour sak sa bann servis i bezwen fer sir i adere avek. E ler i pa, si dan levantyalite ki sa pa leka, akoz pou annan bann measurements ki nou, nou pou fer konman regilater, e osi i annan bann, zot apel sa system reading, ki bann operater pou fer lo zot sistenm menm, e sa pou ganny pibliye. E kot, parey mon'n dir, kot si nou war ki be en operater pa'n meet target, so nou pou annan opsyon, nou pou annan bann diferan mezir ou penalti ki regilater pou kapab enpoz lo sa operater. I kapab, par egzanp, ganny fine, i kapab ganny demande pour pey konpansasyon konsomater, i pou kapab osi, dan serten ka, demande pour devlop en plan e enplimant sa plan ki mannyer i pou amelyor servis. Msye Dogley i dir ki sa regilasyon i ava donn en serten reasirans kot la, letan in annan standar ki'n ganny etabli, piblik an zeneral a konnen kwa ki pou ekspekte e lekel sa bann operater ki an defayans. Lo kote pri internet, Msye Dogley in dir ki i annan rediksyon okour bann lannen ki'n pase, me DICT i rekonnet ki pour bokou dimoun pri i ankor o. I dir ki DICT lo son kote pa kapab enterfer avek desizyon ki sa bann lakonpannyen i pran lo ki pri ki zot pou sarz zot kliyan, vi ki Sesel i annan en marse lib. I azoute ki en fason ki sa departman i krwar i pli efektiv pour adres sa konsern pri, se pour annan plis konpetisyon dan sa sekter, ki ti osi enn parmi bann rekomandasyon ki FTC ti'n fer. Ozordi nou fixed broadband, nou annan apepre kat fourniser servis, OK? Pour mobile, nou annan zis de, OK? So, nou war ki deza dan fixed, nou war serten lefe konpetisyon ki mannyer i kapab zwe, ki fer desann en pe pri. Nou pa war menm keksoz dan mobile. Nou ekspekte ki gouvernman i donn en license pour en trwazyenm mobile operator. Si sa trwazyenm mobile operator i vini, nou ekspekte ki pou annan rediksyon. Me lo kote fixed broadband, nou vre nou annan kat, me selman annou gete, ler nou get koneksyon par kab soumaren par rapor avek Sesel. Nou annan en operater, nou annan en monopoli. So, la osi, i enportan annan konpetisyon. E si nou ganny en dezyenm operater, definitivman sa pou ede pour fer redwir pri. Msye Dogley i dir ki enn fwa ki FTC i resevwar reaksyon tou bann lakonpannyen ki'n ganny mansyonnen dan sa letid, DICT i ekspekte zwenn avek zot pour drafte en plan daksyon vizavi rezilta sa letid e bann rekomandasyon ki'n ganny fer. Chargé d'affaires zaponé pour Sesel, Makoto Tominaga, in ofisyelman remet avek lasosyasyon bann dimoun avek problenm tande zot sant ki son renovasyon in ganny finanse par gouvernman zaponé konman en don. E prezan kot sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor. Sa proze in kout plis ki 1 milyon roupi. Se kot ansyen lekol pos segonder pour letid maritim ki sa sant pour bann dimoun avek problenm tande isi Sesel i baze. Sa batiman ti deza la, me ti'n avarye e pa ti pe ganny servi. An 2018, lanbasad Zapon pour Sesel ti dakor pour finans reabilitasyon sa batiman pour fer li vin sa ki ete ozordi. Sa, konman en don ki ede avek fondasyon ek sekirite imen. An 2019, travay ti konmanse e ti fini an 2020. Sa proze in kout en pe plis ki 1 milyon roupi. E se ozordi ki Chargé d'Affaires Zaponnen pour Sesel, Makoto Tominaga, ti ofisyelman remet sa sant avek sa lasosyasyon. Anbasader Tominaga i dir ki Zapon pou kontinyen ed Sesel kot i kapab e ki i apresye sa travay ki'n ganny fer. Grant assistance of Grassroots and Human Security Project, shortly GGP, is important from basic human needs, which is not always covered by government-to-government strategic projects. I have to sincerely appreciate the tireless efforts done, headed by Chairperson Gardner, for the implementation of this project. Lo son kote, Chairman Lasosyasyon Bann Dimoun avek Problenm Tande, Anita Gardner, in dir ki la zot ava ganny en landrwa pour ed zot plis dan zot laprantisaz, sirtou avek langaz siny. As a community, deaf people will now be able to enjoy their human rights. This facility will also become a center for learning for persons who wish to work in this domain. We are now operational and deaf children are accessing equal education through sign language. Such a facility not only shows that deaf people rights are being taken into account, but that Seychelles is abiding to the International Convention in regards to deaf rights. Thanks to the goodwill of everyone, it has been made possible to overcome all financial, administrative and organizational obstacles. Apre sa seremoni, Anbasader Tominaga, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis pour Lazenes, Spor e Fanmir, Marie-Céline Zialor, ki ti osi prezan kot sa levennman, pa ti al lanmen vid. Bann zanfan sa lekol ti ofer zot kado diksyonner langaz siny Kreol e bann paviyon Sesel e Zapon ki zot in penn zot menm. Minister Ledikasyon in resevwar en donasyon 500 liv ki annan pour tit Trwa Ser e Set Frer avek group Coccinelle. Madanm Julio, ki form parti sa group, ti remet sa bann liv avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, dan en seremoni yer. Madanm Colette Julio i tre emosyonnel avek lakey ki'n gannyen kot seremoni pour fer kado enn son liv apele Trwa Frer ek Set Ser. Merci de tout mon cœur à tous ceux qui m'ont aidé. C'est merci avec profond mon cœur. Mon pa kapab dir lot keksoz. Mersi. Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, avan aksepte sa bann liv, ti remersye Madanm Julio pour son donasyon e rekonnet travay ki group Coccinelle e Madanm Julio, en Belz aze 84 an, in fer dan domenn lektir. Pour nou, i en levennman vreman spesyal. Akoz ozordi apremidi, nou pe ganny en donasyon 500 egzanpler. Annefe, sa liv i pe ganny enprimen pour la premye fwa, ki i annan en group ki'n formen, nou apel sa en group Coccinelle. E zot in deside pour enprim sa bann liv, e dabor zot in mazin ledikasyon, fer kado bann zanfan en zoli pti liv pour zot kapab lir. E pour nou sa i fantastik, i tre ankourazan, i tre enportan. Trwa Frer ek Set Ser i en liv ki'n ganny ekri an Kreol, prensipalman pour bann zanfan lakres e primer. Minis Valentin, ki en ekriven li menm, in fer lapel avek bann lezot ekriven pour ekri plis liv pour zanfan. I mank liv pour zanfan dan Sesel, i mank liv pour zanfan an Kreol, an Angle e an Franse. E nou ti a kontan war bann Seselwa pe ekri osi dan sa trwa langaz pour bann zanfan. E osi bann Seselwa, e sa tou dimoun ki frekant mwan i tann mwan dir, pour bann lezot zanfan an deor Sesel konn nou kiltir, konn ki mannyer zanfan Seselwa i fonksyonnen. Donk, si i annan bann ekriven Seselwa ki osi swazir pour ekri dan sa trwa lalang nasyonal, i en fason pour nou vann sa kiltir an deor Sesel. Piblikasyon sa liv i en proze ki'n ganny sipor plizyer dimoun, an kontan Minister responsab pour Zafer Sosyal, ki'n rod larzan dan fon spesyal pour zanfan pour kapab finans lenprimri 1000 kopi sa liv. Minis Patricia Francourt e Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, ti la pour resevwar zot kopi. Anbasader Bernard Shamlaye in osi ede pour fer sa proze en realite. En pti zistwar tre senp, me tre ris an menm tan. I parey en pti lezann kot ou annan 10 personaz, trwa frer ek set ser, ki plito bann plant dan lanvironnman parey, dan lanvironnman Sesel. E sa bann plant, zot diferan, selman zot realize pour dir, menm si zot diferan, zot kapab viv ansanm e zot trouv zot tou zoli. E i annan en torti ki vin lo lasenn, e sa torti parey en vye dimoun avek lasazes ki fer sa bann plant vin dimoun. Zot rol osi se pour veikil sa bann valer ki sa torti in donn zot, e osi pour ed dimoun pour konpran e apresye lanatir, prezerv lanatir. Kopi sa liv pou ganny mete dan libreri bann lekol primer, pou osi annan kopi pour vann avek lezot dimoun. Maurice pe al fer en premye lekspedisyon syantifik dan lanmer Chagos. Premye Minis Maurice ti fer sa lanons pandan en konferans lapres dan kapital Port Louis yer, kot in anvoy gran remersiman pour gouvernman Sesel ki'n agree pour ki sa delegasyon Morisyen i konmans zot lekspedisyon apartir Sesel. Yer swar, nou ti vwar sa bato ki ti dan por, kot bann manm lekipaz ti pe fer bann dernyen prosedir avan ki i dekoste por. Bleu de Nîmes i non sa yot prive ki gouvernman Maurice in frete pour spesyalman al fer sa letid dan lanmer Chagos. I ekipe avek tou fasilite neseser pour sa misyon. Avan son depar, ozordi apremidi, sa yot ti ganny trouve pe mouye an deor Ilo Cerf. I ti kit Sesel en pti pe apre 4 er apremidi, direksyon Chagos. Dapre sa ki nou'n konpran, delegasyon Morisyen in deplase e vin isi pour vin pran bato. Premye Minis Maurice, Pravind Jugnauth, ti fer sa lanons yer dan en konferans lapres, kot i ti donn detay sa premye letid syantifik ki gouvernman Maurice i fer dan lanmer Chagos depi son lendepandans. Maurice pe fer en survey a Blenheim Reef, ki trouv o nor de larsipel de Chagos e ki fer osi parti de larsipel. Sa survey la, li byen enportan, parski li pou kapab ed ITLOS dan legzersis de delimitasyon de frontyer maritim ant Maurice ek Maldiv. Se en lekip ki pe dirize par nou anbasader Koonjul, ki nou reprezantan permanan a New York, e ki konpran osi nou bann avoka etranze, bann teknisyen di gouvernman, bann syantifik ki annan lekspertiz dan sa domenn la, ensi ke nou kanmarad Olivier Bancourt e kelke Chagosyen ki konn Blenheim Reef e kelke zournalis de lapres enternasyonal. Bann zournalis Morisyen pa'n ganny envite. Sa delegasyon Morisyen i ekspekte retournen ver le 22 Fevriye, ki vedir sa letid pou dir pour anviron 15 zour. Me sa vwayaz ti kapab pran mwens zour si Moris ti'n fer son depar apartir Maldiv. Me Moris i dir ki Maldiv ti'n enpoz bann kondisyon ki pa akseptab pour servi zot fasilite por pour al Chagos. Dezyenm opsyon ti pou konmans apartir Rodrig, me an vi move tan laba, sa pa'n posib. Lo dernyen ler, Moris in demann led avek Sesel, ki'n vitman aksepte. E mon fin koz avek le prezidan de Sesel, Wavel Ramkalawan, ki mon bezwen dir, finn toudswit aksepte e fasilit a se ki le depar fer depi Sesel. E mon ti a kontan remersye li partikilyerman, e mon remersye lezotorite seselwaz ki donk pe permet nou delegasyon pour kapab mont lo bato e pran zot depar, donk, o Sesel pour al dan Chagos. Premye Minis Jugnauth in azoute ki sa letid syantifik pou dan larepons ki gouvernman Moris pou donnen kont Maldiv apropo dispit ki annan ant sa de zil Losean Endyen ki devan Tribinal Enternasyonal lo Lalwa Lanmer. Bon, zot tou konnen, depi ki nou finn ganny sa advisory opinion depi Lakour Enternasyonal de Zistis, a plizyer repriz, mon finn fer deklarasyon piblik e dan Parlman osi, pour dir ki nou annan lentansyon pour al antreprann en vwayaz pour al dan larsipel de Chagos. Zofisye kominikasyon State House in konfirmen ki gouvernman Moris in kouver tou fre asosye avek sa vwayaz. Mersi pour swiv bilten.